Dzisiaj będzie taki trochę kulinarny odcinek i staram się po pierwsze nie wpaść na patrole policji, które tutaj co chwilę jeżdżą, mimo że jest niedziela rano, więc ktoś ewidentnie na nas po prostu doniósł. A druga sprawa, wolałabym jednak, żeby nie było widać nazw lokali, w których dzisiaj jestem. Także... O, ktoś tu idzie. A może to tylko zbłąkany biegacz. No więc tak. To drugie miejsce, które zobaczycie w kolejnej części odcinka, to jest taka restauracyjka, którą tak otwierają i zamykają, ale ten przybytek, który teraz widzicie, to cieszył się swego czasu mianem takiego dosyć prestiżowego. A jak to wygląda teraz? Średnio. Cześć! Łociup. Przepraszam, ale zamknięte, co pani robi? Ja Niedzielę mamy zamknięte. o swoje włości się domagam. Jutro od 11 otwieramy, zapraszamy. Ale to duża postawa. Wow. O, ja razem na zapato. No więc tutaj widać właśnie efekty działania wilgoci. I no widać, że ludzie tutaj zaczynają to miejsce bardziej eksplorować, ale nie drążcie tematu, gdzie to jest, bo film wjedzie na kanał z opóźnieniem, a w dniu jutrzejszym, czyli jeszcze w starym roku, miejsce idzie do zabezpieczenia i tak słyszałam, że do wyburzenia. Jeszcze dywan w niezłym stanie. Pełno było takich pomniejszych sal, głównie organizowano tutaj studniówki i z tego w sumie ten lokal słynął. Natomiast on ma filię, która znacznie lepiej z jakiegoś powodu prosperuje. No i upadło. Tutaj zobaczmy sobie jeszcze antresolę. Wow. Powiem wam, że antresola na bogatości, bardzo. No, a tu mamy Tutaj. Czy jeszcze panowie policjanci tutaj nas pilnują dalej? Czy są tak mili i za nasze podatki po prostu naszego bezpieczeństwa. Nikt na futbol się nie przeszkadza. Co jeszcze? Ale są puste te opakowania, także nawet jakby tu weszli wandale, to niczego nie stłuką. No nie widać już policji. Ja myślę, że oni tak naprawdę gonili jakąś grubszą akcję niż kilku gości z aparatami i kamerami. No tutaj ten widok na salę balową świetny. Tu pewnie siedzieli nauczyciele i patrzyli, czy tam uczniowie nie są na dole pijani. Tu mamy taki widoczek na główne wejście, a tu macie widoczek taki nieszczególny, bo na mnie. Haha. No i ciemno jak w duszy. Dobra, tu będę musiała się doświetlić, czy tam w ogóle oświetlić, bo pewnie jest to przejście, które mnie interesuje, czyli prowadzi właśnie za bar. Tutaj mamy zdobnictwo związane z akwarystyką, ponieważ ten lokal był usytuowany nad stawem. Ekspresik do kawy, tak myślę. I tutaj, tak, tu jest zaplecze. Co mamy na tym zapleczu? Aha, to jednak nie jest to miejsce, które myślałam, że będzie. Mamy lampkę z gnomem. Mamy całe mnóstwo jakichś naczyń i butelek po wódce. O, jest też wódka weselna. Ma za zadanie rozśpiewać gości. Powiem wam, że żaden alkohol nie jest mnie w stanie przekonać do zabawy na weselu. Nie cierpię wesel z całego serca. Naprawdę. Tutaj koszmar Magdy Gessler. Jakieś frytury. Tutaj ewidentnie mefedron. Nie no, żartuję, oczywiście, że nie mefedron. Mamy jeszcze pełne wyposażenie.
Prawdopodobnie właściciel to sobie gdzieś tam zabezpieczy. Zobaczcie, tu jeszcze całkiem nowe gniazdka. Sztuczce. A to jest przejście do takiego takie służbowe pomieszczenie chyba na górę. Na górę, no właśnie może tam, Możemy tam się przejść. jak mi się będzie... Tu nie wiem, tutaj jakąś bójkę zrobili, strasznie całe. Aha, no nie żeby mnie to dziwiło w takim miejscu mimo wszystko. Rzeczywiście, ktoś nasrał. O, wiecie co? Wydaje mi się, że tutaj też ktoś nasrał. Albo to jeszcze czuć, to czuć wszystko z tamtego? No. Ja testuję. Wiesz co, byłoby dużo mądrze, jak ja bym poszła pierwsza. No już trudno, już przodem. Dobra. No cóż, szyb Krystyna to nie jest. Dobra. Nie, no solidne. Jasne. Gorzej ze ścianą. No, to chyba na służby było. Służby? Znaczy służby. Pracowników! Pracowników służby. No, jakiś taki pracowniczy. Tu jakieś starsze naczynia, takie zdobione jakimiś motywami. Powiem ci, grochówę bym czegoś takiego zjadł, pani nie chodziła. Karczma pod strzechą to było na Ligocie. Było długo zamknięte, a teraz działa i prosperuje. Może ten sam właściciel. Dlatego podałam nazwę tej karczmy, bo działa. Żeby nie było. I to jakieś randomowe sprzęty. A tu? Fuj! Jaki obrzydliwy w ogóle motyw na ścianie. Z tymi rękami i stopami. No, jak można odciskać stopy na ścianie? Fuj! Boże. Podofobia się obudziła? Tak, mam podofobię i żyję z tym. O, jeszcze krem do rąk. Kiedy pory rapu. No, tu ewidentnie jakieś takie właśnie Na służby. pomieszczenia, tak, pracownicze. Tutaj ogrzewanko. No dobra. Może być. Idziemy do piwnicy. Jeśli go wrócić na dużo przy telefonie nie zobaczy. No bo tak nastawiałam się na w sumie jedną lokację, ale okazała się tak mega, po pierwsze nieatrakcyjna, po drugie przypałowa. A tutaj nic, słuchajcie, takiego nie ma. Nie, dobra, to już, a tu? Na tym proszę. Co? Jakieś klucze? Co to jest? Klucze. Tu jest jakby taka druga kuchnia. Nie, ale tych kuchni jest dużo tutaj. Dużo rzeczywiście, no. Patrzcie, ale tutaj to jest praktycznie jakby kopia tego, co było tam Lepiej utrzymane. u góry. No tutaj ewidentnie nikt kloca nie postawił, więc to już jest po prostu spory plus. Mamy główną lodówkę. A to czujesz, jak były dwie takie wielkie kuchnie, jaką to moc przerobową miało? No powiem wam, że tutaj dokładnie. No w takim miejscu to... My mamy kuchnię 2x2 i uważam, że jest ogromna, nie? Znaczy nie, no nie umiemy się tam minąć, no ale okej. Oni sobie mogli pozwolić na dwie dupne. No. Gdzie tu jest człowieku sprawiedliwość? Nie ma. Nie ma. Nie ma. Ale to Ekspedycja pewnie potraw. było, że jedna robiła do jednej sali, druga do drugiej. Pewnie No tak. Coś takiego. A no tak, bo tu jest, słuchajcie, tu jest drugi bar. Że musi tam schodzić. Bo my weszli, a dobra, bo my weszliśmy od piętra. Ciekawe, czy prawdziwe. Prawdziwy czapek? Ja, ale już taki... Sfatygowany trochę, co? Tam? Tam? To działa. No tak, zawsze wiedziałem, że jak restauracja ci stoi, opakowanie drugiej wody to jest opakowanie, wcale się nie pomyliłem. Nieczynne. O, no. Jeszcze karty. No ładnie to było, że to padło. Powiem ci, jak ja bym wszedł do restauracji z tu mamy? Menu. Ale tak? To jakieś, Menu. w jakich cenach? No. Tak, muszę obciąć, gdzie to było. No ceny takie nawet, no powiedzmy. A patrz, ale tu jest takie to nic nie jest zamalowane. No właśnie. Całkiem przystępne meble. To ewidentnie była jakaś sala do projekcji. Ale czuć tutaj właśnie wilgoć, taką zgniliznę w powietrzu. I no tutaj chyba już ostatni zakamarek.
No jest to ogromne, tu nie ma co w ogóle dywagować nad No tym. mówię, ale ładny, mi się ten wystrój podoba. Dzień dobry, po raz kolejny. Już idę. Możemy poczuć smak lekko... O kuźwa. A tu jest jakiś plac budowy, to tu nie wchodzę. Nie wiem jak wy, ale mi się aż przykro już, że to jest zamknięte. Nie? No, jest to przykre. Patrzcie, tutaj szatnia, można sobie było odłożyć ubranka. Tutaj nawet... O! Ciup, jaka rama. Ludzie. Rama ładniejszą do obrazka. To jest tak, Castlevania, nie? Słuchajcie, tutaj przeglądamy różne wpisy księgi pamiątkowej i są zaprzyjaźnione ekipy wpisane, więc i tak nie będzie widać, bo... 2019. O, patrzcie, a tu takie pomieszczenie duże chłodnicze. Tu jeszcze nas nie było. Mam cień z własnej kamery. No i tak to wygląda. Takie PRL-owskie panele na ścianach, a jaką rolę chłodniczą potrafią pełnić. I tutaj mamy taki chyba już typowo pracowniczy dział. Dbaj o czystość w łazience, sprzątaj po sobie. Szafeczki. Ktoś nawet balerinę zostawił. No okej. Ile masz procent w dronie? 1. Aha. Oj tam, oj tam. Wow. Tutaj jest w fatalnym stanie to wszystko. Tu widać, że akurat chyba nikt specjalnie się tym nie zajmował od dłuższego czasu. No dobra, my jeszcze wracamy na chwilę na górę. Pofotografować. Tak, tu powoli krocząc po niebieskim dywanie, idziemy do wyjścia. No, damy radę. Damy radę. Ostatni taki look na salę. I bardzo dziękujemy za partycypację w naszej wycieczce. No, także po wycięciu wszelkich znamion lokalizacji, właściwie nie wiem po co, bo od jutra i tak to miejsce przestaje istnieć. No a teraz jadę sobie do schroniska pochodzić z psami. Grzaniec za 9, zobaczymy, czy jest. Ogólnie obiekt opuszczony tak relatywnie od niedawna. Tu nie wejdziemy, ale tam Tu... A, ewidentnie. Dzień dobry. Dzień dobry. Jest tylko dla personelu. Opowiem wam, że strasznie śmierdzi. Tu śmierdzi jeszcze tymi k***wami. Ale paździerz. Trochę troli tu faktycznie. Paździerz. W tym roku? Zamknięte? Ale tak, bo to zamknęli już dawno. Na wiosnach tu jeszcze piwo pił. A ja wam powiem, że z Elki, że jak widziała ten lokal już w lato, to było nieczynne. Wiosło jest. To żurawnica to tak śmierdzi. Co, ale to jeszcze takie kartofle? O, cieniu, takie narychtowane już kartofle. Takie usztampowane. Jerunie. A, rozgwiazdy fajne. Co tu będzie? O, otwórz lodówkę, Bartuś. No proszę, s'il vous plaît, dzisiaj mamy nic albo nic do zaproponowania. Gorzej uwalona niż w akademiku. To jakieś moje nie widziała, jak sam mieszkałem. Tu jeszcze Jakieś szałoty, czy co to jest? te pełne.
O Boże. To może z tego też aromat. Czy co, taka bomba biologiczna? Tak śmierdzi. Proszę, dekoracje. Właśnie z tego zaplecza tak właśnie. No, Tu co prawda nie wchodzić, bo prace remontowe, ale już tak nie śmierdzi. się wyluftowało trochę. Pojedynczy. Fotoniczny koncert granata. Fajne te doniczki. A, nie będziecie tak widzieć pod światło. No, ktoś tu sobie chyba 13. Bartek, czemu nie powiedziałeś, że spałeś tutaj kiedyś? Nie pytałaś.